Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nibak malam nyang mulia nyoe, dengan sebab na kudrah iradah Allah, na maunah Allah, dan senantiasa Allah masih membukakan pintu maghfirah kepada hamba-hamba yang disayang oleh Allah, sehingga mudahlah bagi geutanyoe hamba yang sedang menjalani perjalanan menuju akhirat, yang kita selalu mengakui yang bahwa selama ini terlalu banyak hal yang kita lakukan menyimpang, bertentangan dengan kaedah aturan-aturan yang ka lheueh neupeuna lé Allah. Tetapi dengan tatem taubat, dengan tatem mita ilmu akhirat, artinya ilmu agama, maka Allah Ta'ala memudahkan bagi yang mudah dan menyusahkan bagi yang susah. Nyang neupeususah lé Allah susah, nyang neupeumudah lé Allah mudah. Artinya mudah dalam segala bentuk nilai kebajikan yang ingin geutanyoe lakukan. Kebaikan itu dimulai dengan nilai nyang ka lheueh neuatô lé Allah, nyang ka lheueh neupeujeulaih lé Rasulullah. Antara laén Nabi neupeugah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Keupada barangkasoe mantong hamba nyang mantong neusayang lé Allah, nyang mantong neutueng dalam keulompok nyang baik, artinya manusia nyang gét, maka keu ureuëng nyan neupeuleumah jalan lé Allah untuk turi iéleumé agama. Keusimpulan, meunyoe tanyoe mantong tatem jak beuet, aneuëk geutanyoe mantong item jak meurunoe, keuluwarga geutanyoe gohlom bosan bak tajak mita iéleumé agama, walaupun gohlom ék tapeubuet lagée nyang ka tabeuet. Nyan masih dikategorikan Allah masih sayang keupada geutanyoe. Ureuëng gét neupeugét lé Allah ngon geujak beuet. Walaupun teungoh geubeuet nyan gét nyan gohlom gét, teutapi ka rhoh dalam gét. Meunyoe bahasa ureuëng seumula ataupun bahasa ureuëng meutanaman, adak gohlom dimuboh, tapi ka tapula. Harapan untuk na hasil kemungkinan besar ada. Ya, hai, halo. Hai, hai, hai. Bék kajak meulet-let nyoe ikeue lôn. Keudeh dalam posoh jih ju. Teutapi meunyoe Allah Taala hana galak neulé keu geutanyoe, barangkasoe sama. Sabab teuneukheun hamba nyan santeun bak Allah, hana nyang leubeh, hana nyang kureueng. Nabi neupeugah, seubalik daripada ureuëng gét sama deungon na nyang brok, brok ngon gét, gét ngon brok, nyang boh nilai, nyang boh geunaréh agama, artinya Al-Quran dan hadis. Dalam hadis keu golongan ureuëng gét, Nabi neubri konsep ureuëng gét nyan geutem jak beuet, arti jih mantong geupeurôh lé Allah Taala lam kawan ureuëng tem deungoe beuet, walaupun gohlom jeuet. Na golongan dalam dunia nyoe nyang memang geucap brok lé Allah. Pat tanda, wa min alamati, di antara tanda alamat ghazab Allah, marah Allah kepada hamba, wa idza abghadallah ala ibadihi fastighalu bi a'malid dunya mahdhah. Peugah lé Nabi, meunyoe Allah Taala si hana galak geulé keu hamba nyan, na ka geukira tan, hi sagai ureuëng nyang kubri buet ka lagée ureuëng, kon lé ureuëng lagée, lagée ureuëng, lagée lumo, lagée kaméng, lagée asée, lagée bui. Ha, titrok bak bui ka paih. Ha, lagée bui. Ha, memang beda sagai bak ureuëng kheun. Meunyoe Allah Taala hana geugalak lé keu hamba, nyan hana tapeugah keu gob, tanyoe droe taju. Putéh alôh-alôh rumoh gob. Ha, keupeue tasente-sente rumoh gob. Nyang peureulée tasente lé geutanyoe lam rumoh droe teuh. Karena awal mula ilée keu droe teuh, dudoe barô keu gob. Dan hase lé geutanyoe keu droe teuh tok hana tapeuroh gob. Dalam Al-Quran, hana hase tanyoe tatamong syeuruga sidroe teuh. Hase tatamong syeuruga tanyoe sabe keudroe-droe teuh. Karena agama berlaku keu geutanyoe dan agama nyan berlaku keu ureuëng laén. Meunyoe tapeugah lé geutanyoe ureuëng laén nyan mita keudroe, nyan bék taduek lam donya nyoe gulé. Karena na peurintah Allah amar ma'ruf nahi mungkar. Até geukheun amar keu droe dan keu gob, lheueh tapeubuet keu droe geuyue pakat gob. Hai tem uroe nyoe singoh geuyue pakat lom, sampai pajan, sampai maté geutanyoe ataupun maté gob. Meunyoe gohlom maté, sabe geuyue pakat. Neupeugah lé Nabi, meunyoe Allah Taala hana geungieng lé hamba nyan, na tanda lam donya nyoe. Nyoe keu droe geutanyoe lé, na mé geu-eu tanyoe lé Allah. Ét na nilai Allah Taala keu geutanyoe uroe nyoe, gét peue hana gét. Aneuëk geutanyoe nyang na sajan geutanyoe, gét peue hana gét, inong peue agam, nyan teuseurah lah. Meunyoe tanyoe taneuk kalon nilai keuluwarga tanyoe masih dikategorikan baik ataupun tidak, maka nilainya pada yang ucapan Rasulullah, peue, kalau Allah sudah marah kepada hamba, maka Allah mencampakkan manusia itu selama berada dalam dunia, dia tidak pernah sama sekali memikirkan ke akhirat. Iban cit, fasytighaluhu bi a'malid dunya mahdha. Uroe malam nyang na lam pikeran geutanyoe donya. Untuk meurumpok ata nyang tamita lam donya, kita menghalalkan segala cara. Ini sudah luar biasa jahat. Meunan cit, tanyoe meuteuneuek ngieng teudroe keu, ateueh droe geutanyoe, siuroe simalam, tanyoe padum le keuseumpatan keu tajak meurunoe ileumèe agama. Ha, nyang bèk tajak boh-boh ukuran lé geutanyoe, tajak boh ponten. Tajak peugah peue pulan, peue pulen, peue nyoe, peue jih. Itanyoe meusaboh garéh Al-Qur'an hana tabeuet. Meusaboh baréh kitab hana tabaca. Ka tajak cap ureueng nyang geupeugah Nabi göt. Nabi ka lheueh neupeugah, meunyo lawan bèk lawan ureueng, lawan Nabi ju. Bèk lawan ureueng laén. Meunyo ka beuhe tanyoe lawan ju Rasulullah. Peugah peuman ju. Ha, peugah ju peuman payan tapeugah teuh. Nabi nyang peugah tanda ureueng göt geutem jak beuet, titik. Tanda ureueng hana göt, hana geujak beuet. Soe peugah? Nabi, titik. Meunyo reuncana aneuk peukoma, ka teulat that lahé teuh. Na meudeh teuh masa lahé Nabi, baru jih beulahé teuh. Meusigoe-sigoe ngon Abu Lahab. Ha, jadi Abu Lahab nyan meurumpok ayat digayan ara'aital ladzi yukadzibu kheun, tabbat yada Abi Lahabi wa tab, karena lahé nyoe watèe treun ayat na Abu Lahab geulawan, geupeutreun ayat saboh. Ha. Oleh nyan, lé Abdullah bin Ubay ilawan Nabi meulikot, meunyo meukeue Nabi, sajan Nabi, meunyo meulikot Nabi, nyan jih lawan Rasulullah, treun ayat keu Abdullah bin Ubay. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Nyan ayat nyan geutujukan kepada kaum munafik beserta kawan-kawannya. Jadi, tanyoe meunyo taneuk nilai, tanilai keuluwarga droe dilèe, aneuk tanyoe item jak beuet mantong puhan. Dan droeneuh nyang jeuet keu aneuk nyang ka rayeuk-rayeuk. Hai nyang ka SMP lah ka tadeungoe deungoe haba. Nyang ka SMA, ataupun lé geutanyoe nyang mantong sajan ma, sajan yah. Mantong meuikat-ikat ngon ma ngon yah, mantong tapajoh bu rumoh ma, mantong tapajoh bu rumoh yah teuh. Nyang mantong geumita keu geutanyoe, maka lihat secara baik-baik, janganlah orang lain menilai kita, tapi nilailah diri sendiri. Meunyoe teukeudi tanyoe ka han tatem jak beuet lé, berarti tanyoe ka tayue buka pintoe nuraka bak Allah. Ya Allah, neubuka pintoe nuraka nyan keu lôn keuneuk tamong. Nyan meunyoe taplueng bak beuet, berarti ka tatamong dalam golongan syaitan. Pakon meunan Nabi nyan peugah, ayat geupeugah lam kitab lagèe nyan. Hana geupeungeut lé ulama nyan geutanyoe. Nyang ka lheueh neutuléh lam kitab nyan, nyan keuputusan. Meunyoe teukeudi timang ngon geutanyoe, tapeudeh. Meunyoe teukeudi Islam ngon iman nyang na bak geutanyoe hana timang lé, pasti taprotes. Meunyoe ureuëng Islam mantong Islam nyang beutôi. Meunyoe ureuëng Islam mantong geuuseuha untuk geuneuk peubeutôi Islam lagée peurintah Quran. "Udkhuluha fi silmi kaffah." Masih berusaha sekuat tenaga menyempurnakan Islam yang telah ditetapkan oleh Allah. Sabab Islam nyang na bak geutanyoe watée phon geujok lé Allah Taala kosong. Islam bak aneuk miet, Islam bak ureuëng nyang mantong gohlom balek. Nyan Islam, nyan Islam nyang gohlom berfungsi. Peurintah Allah, meunyoe gata beriman, sempurnakan Islammu. Ngon peue tapeusempurna? Islam itu tidak akan pernah sempurna kalau kita jauh daripada teori materi agama. Toh materi agama? Bil ilmi hayatul Islam. Islam itu akan sempurna kalau penganutnya, kalau pengikutnya, kalau orang yang mengakui dirinya Islam, maka dia tidak akan pernah cari-cari alasan keu han tatem jak beuet. Beusakét, beugasien, beususah, beurangkaban masalah nyang beuet nyoe tanyoe han tapri. Oh, teungoh susah até teuh, teungoh meupikiran teuh, teungoh geubi bala meuseue lé Allah Taala, teungoh geubi cobaan. Pakon geubi cobaan? Karena kita sudah termasuk orang yang tidak menenangkan agama Allah. Tapeubalot-balot agama, talawan agama. Meunyoe secara zahir, berarti zahir geubi lé Allah. Tasakiti agama secara diam-diam, maka Allah Taala geubri keu geutanyoe juga kesusahan secara diam-diam. Hana jiteupeue lé ureuëng laén, tanyoe nyang leubeh teupeue. Nyan meunan kira-kira. Semoga nyoe geutanyoe nyang na di sinoe, khusus jih nyang na dalam lingkaran dayah nyang mulia nyoe, lembaga pendidikan Islam nyoe, tameujaga-jaga, tameupeugöt-peugöt, tameubantu-bantu. Tapeurôh droe teuh, adak han geupeurôh, talakée beurôh geutanyoe lam kawan ureuëng peutimang, ureuëng peutimang agama. Walaupun droe tanyoe gohlom timang, teruslah lakukan kebaikan, walaupun kita masih termasuk orang yang sering melakukan kejahatan. Nah, jadi bék tanyoe ban ka tapeugah droe teuh brok, ka han tatem gabong bak ata nyang göt-göt. Ha, tajak jih lé bacut-bacut, dang-dang göt, dang-dang timang. Adak beurangkasoe pih hana göt simandum. Ha, karena geutanyoe kon nabi, tanyoe kon malaikat, syaitan selalu saja berusaha untuk menghancurkan udeb tanyoe, udeb manusia. Neupeugah lam kitab, dalam kitab Hilyatul Auliya, di antara cara terhebat, cara terkuat iblis dipeuhanco aneuk Adam kon ngon peue laén. Cara ireuloh geutanyoe lé iblis, neutuléh dalam kitab Hilyatul Auliya, "Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasuddu anil ilmi." Cara iblis mentalbiskan pikiran manusia, cara iblis menghancurkan keturunan Adam dalam dunia, maka tidak ada jalan lain kepada syaitan kecuali hanya satu. Toh jalan jih untuk ipeureuloh geutanyoe, ipeureuloh keuluwarga tanyoe, ipeureuloh program nyang tacita-cita lé geutanyoe ma dan yah untuk tapeuseulamat aneuk. Ibeudôh iblis, ilawan ma, ilawan yah, han ék ilawan ma, ilawan yah, iblis nyoe akan ditamong dalam pikiran aneuk tanyoe. Ditalbis. Peue makna italbis? Ipeulalé. Peue makna italbis nyan? Iseuleuboh meunyoe bahasa Aceh. Peue makna diseuleuboh? Meunyoe bahasa Aceh nyang leubeh awai lom, dipeumasyruek. Ipeumeujén. Meunyoe bahasa Aceh laén lom nyang geukheun lé ureuëng tuha, ipeusandrong. Ha, ipeutamong pikiran iblis dalam pikiran aneuk tanyoe. Peue nyang ipeutamong? Yasudduna anil ilmi. Iblis akan menutup jalan ilmu bagi ureuëng nyang ka itarget lé jih. Nyan hana meucéh bak ureuëng biasa anggô. Adak bak ureuëng seumeubeuet nyan iblis itamong cit. Teumasok itamong malam nyoe bak lôn. Lôn toh kulawan-lawan jih nyoe hana timang-timang kulom. Nyoe ka kuduek nyoe, nyoe kon, nyan bak lôn jak bunoe di Jeunieb jadeh han jadeh. Lôn preh awak gantoe meusidroe hana kuteumé. Soe-soe nyang telepon beurigén, kuduek ka lôn kupeuleueh api-api sigoe. Beukon meujén kubunoe kon. Meunyoe biya ka puléh ngon gohlom. Mantong gohlom timang. Artinya, jiwa lôn uroe nyoe detik nyoe mantong diberontak. Nyang mangat lôn, lôn treun, lôn piôh, lôn woe u rumoh, lôn jak éh. Meujén lôn. Pakon? Karena Iblih hana yai meusidroe ureueng. Peue meujak pike keu geutanyoe? Adak barangkasoe pih jih hana jak seumike. Nyang na seumike sagai lé Iblih ngon ata nyang ka geuyue, nyang ka neujaga lé Allah Taala 100%. Bak Nabi, bak Rasul, nyan hana jak lé. Ha, tapi meunyoe bak ureueng biasa, meubak Saidina Umar pih jak. Cuman tok sigoe jak, lheueh geulakée lhôi, hana jak lé. Lé jak bak Saidina Umar, jak peulalé-peulalé Saidina Umar. Ipeuleumah droe bak Saidina Umar. Geurhom hana keunong. Geupeugah lé Saidina Umar, ka jak sigoe treuk, peukacah, ka hana jak lé. Mai tanyoe peue tajak tham jih? Tanyoe pakat jih, kan jih pakat geutanyoe. Hai meunyoe nyan tanyoe jeuet keu jih. Na ureueng keuneuk jak beuet tapeugah, bèk kajak di malam nyoe, hai malam singoh mantong. Ha, nyan droe teuma jeuet. Iblis berusaha menutup jalan mencari ilmu. Nyoe adak bak barangkasoe na, maka geutanyoe geuyue lawan. Jihad nyan. Ha, termasuk jihad yang mulia, tapi kon jihad secara terang-terangan. Meurumpok pahala jihad, neupeugah lé Nabi, ureueng nyang tem jak mita cara jak turi ileumèe. Ha, meunyoe teukeudi droeneuh hai adoe-adoe meutuwah nyang teungoh beuet, beuneuteupeue lé droeneuh. Até malam beu-o neujak beuet meuteue, ka neupeugah alasan mumang lah, sakét lah, nyoe meuriang, nyoe lôn hai kuwa beuet malam nyoe. Ditanyong lé ureueng pakon hai ka beuet ka malam nyoe, hom hai kujak pokok jih. Ho ka neujak, hana kujak taho inoe kuduek. Ma pakon hana ka beuet, hai kujak, ka kupeugah hai, hai kajak awak kah aju. Nyan aneuk meutuwah, droe keuh meunyoe bit ka peutheun, droe keuh ka bergabung dengan syaitan. Islam han sempurna meunyoe geutanyoe tagabong deungon syaitan. Jihad geutanyoe dalam dunia nyoe geuyue jak beuet. Keupeue geuyue jak beuet? Ngat sempurna Islam. Pajan sempurna Islam? Watée ék taamalkan. Pajan ék taamalkan? Watée iéleumé nyang na bak geutanyoe nyoe nyang tanyoe mita ka na keikhlasan. Teutapi meunyoe bak tajak beuet mantong keuteurpaksaan, nyan bak taibadat juga teurpaksa. Maka oleh karena nyan, sekali lagi, lôn mengucap terima kasih kepada gurée ulôn tuan. Kan gurée droeneuh tok. Abi Usman nyan kan gurée ulôn tuan mantong. Ilôn gurée cit. Karena di Mudi leubeh awai beliau dengan lôn. Nyoe ka lheueh bateue tiga ka. Ha, kan ka lheueh bateue tiga aja dah. Ha, telepon lé ka hana watée, dudoe ka na. Memang si hana, ha, toh beutôi. Watée neutelepon lé Teungku, neutelepon lé Abi bak lôn, hom Abi hana lôn tu'oh jaweueb, lôn tanyong bak awak nyoe lé. Lôn tanyong bak Abi hana, sang Abi nyoe hana tu'oh tuléh lé. Bék lé tapeugah malam uroe hana teupat tuléh. Kheun nyan, ka ci kalon lé. Ha. Nyan ti lôn peugah ci kalon ilée tanyong. Biasa tanyong. Pat lé Abi acara nyan. Nyan bak gurée lôn, acara jih bak gurée lôn, ka ci kalon pat na nyang jeuet ka tuléh, saboh ka tuléh. Ha. Karena nyoe ka lheueh lôn peugah, awai kira-kira tanggai 5 buleuen 1, nyan bék ka tuléh acara lé. Ilôn na acara droe lôn dayah teungoh lôn peuteunyoe, teungoh hék lôn tan, ka jeuem lôn buleuen hai. Teungoh lôn keuneuk pupaih-pupaih, mulod di dayah. Ilôn mulod di dayah tanggai 11. Mamin tanyong lé ureueng droe, kamoe hana undang Abi ya. Nyoe mandum kuundang lé. Nyoe nyang na inoe, inong agam, barangkasoe soe nyang na deungoe pengumuman nyoe, lôn undang. Pajan, uroe Hameh nyoe meunyoe na lewat na uji niep, ataupun neujak seucara sengaja pih jeuet, ataupun sira lewat, neupiôh di Ruhul Mudi, na maulid di dayah. Man undang ureueng lagée-lagée meunan, Abi ya, bak mi, bak panggong, ngon meunyoe geujak mandum peugi. Pakon ngon meunyoe geujak mandum? Man ék sép khauri kah hana kupayoe khauri lom. Kuyoe jak bak mondok nyan ju. Meunyoe na, na pajoh na, na awa na. Ha, ék kuyak urusan di lôn nyan na. Ha, tugaih lôn undang. Oh, ka neujak, alhamdulillah. Hana neujak, ya hana pat kubaksa lom. Malam na lôn peugah acara, kon tujoh droe santunan ka jeuet mumang lôn. Idon tujoh droe santunan rab han jadeh. Tasantôn teuma pubék lé. Tujoh droe aneuk yatim na pakat meudawa, meumpah meujén ureueng droe. Ha, teutangieng ureueng gagah-gagah keudeh. Disantôn ka tujoh droe. Nyan tujoh droe meutulak-tulak crôn lom. Ilôn nyang reuncana lôn peulaku malam Hamèh nyoe, nyoe malam nyang Senin. Malam Hamèh ikeue nyoe, watèe malam treuk watèe ukeue. 1400. Meunyoe neuneuk kalon aneuk yatim jai-jai, ha, neujak u Jeunieb malam Hamèh. Ha, berarti 1400 droe leubeh kureueng nyang kana lam data, tapeudong di dayah Rohul Mudi siat, tajok peue nyang na mudah lheueh tabi khauri, ha, hai ubé ék tabi aneuk Rasulullah. Ha, sira lôn pakat meudoa, malam nyan lôn pakat meudoa ngon aneuk miet nyan. Ramé-ramé, ma, jih. Ha, lôn pakat samadiyah beuh. Ha, lôn pakat meuseulaweuet bacut. Ha, tapakat doa bersama ngon aneuk manyak cém-cém nyan, ngon aneuk-aneuk nyang hi, nyang mantong hi malaikat nyan. Sabab hana tausa tapeue aneuk manyak nyan. Lheueh yatim, ha, leumoh lom, gasien, mak gasien. Ha, insya Allah Taala geuteurimong doa lé Allah. Ha, han geuteurimong doa tanyoe, geuteurimong doa awaknyan. Ha, keupeue tameudoa nyan biya? Nyang peutama, keuneuk pakat meudoa, ikeue nyoe pemilu. Ureueng ikot pemilu peugah-gah akai. Ha, bèk pungo-pungo. Ha, bèk brok-brok akai. Hai meunoe bèk pungo-pungo. Ladôm ureueng teuka hase suara teuka rumoh sakét jiwa. Ha, jadi tameudoa bèk sakét keuh. Ha, tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya. Adak beurangkasoe ureueng Islam beugeuteurimong keuputusan Allah. Ha, óh lheueh nyan beuteunang, beuaman, bèk dawa-dawa, jak-jak ju. Mita suara, mita ju. Nyang bèk pubrok-pubrok gob. Ha, nyang bèk, ya, putra nan, yak lakèe-lakèe bloe harga diri gob. Yak tuka ulèe gob ngon breueh. Ha, yak tuka aneuk gob ngon sarimi. Ha, yak tuka aneuk gob ngon ija krung cap mangga. Ha, padum droe na ureueng rumoh droeneuh? Limong. Ék cit limong krek ija krung neubi suara keu lôn. Bèk teungku meunan-meunan. Droeneuh neupeubuet, teungoh neumita suara, bèk sampai neupeudosa gob. Sayang meunyoe ureueng hana teupeue. Meunyoe ureueng ka geuteupeue huköm sogok menyogok tak boleh, nyan han geucok. Tapi meunyoe ureueng teungoh deuk, haleue treuk bak mata geuh. Péng laén tan, nyang na sit nyan, neubeudôh droeneuh calék, neujak intat péng bak rumoh ureueng gasien, 500 ribèe, 200 ribèe, geupeugah surat lom, neulakèe KTP gob lom, beuna suara keu droeneuh, nyan syedara meutuwah hana soe tanggong jaweueb buet droeneuh meunan. Bak nyan kan ka dosa. Nyan meunyoe calék-calék model nyan, ya Allah, Teungku neupeutalu hana payah uroe pemilu. Uroe nyoe ju, ya Allah. Uroe nyoe ju peutalu, ya Allah. Daripada meulanya ureueng tu. Jeuet meunan tapeugah. Peue jeuet di ureueng droe cok breueh. Lheueh cok breueh droe pun meuninggai gob lé ureueng. Wah, brok akai nyan. Sabab ka lheueh neucok péng, ka lheueh neucok breueh, jeuet. Bèk lah meunan-meunan, ha. Ha, teuma nyang ka neujok, neuniet jok keu seudeukah. Ha, nyang neubantu pih ureueng susah. Artinya, nyoe tanyoe harus sama-sama tameudoa. Meunan sidroe keu nyan, nyang kajak beuet inong bak dayah nyoe. Óh watèe seupôt, meunyoe hana kamondok inoe kajak ba awai-awai. Bèk kaminta-minta alasan. Jak ju ba awai u dayah, lheueh-lheueh seumayang asam nyang teukeudi ka bèrèh-bèrèh poh 5, siap-siap ju nyang mantong, nyang hana mondok, nyang hana empat éh, jak ba awai. Peubuet, beuet Yasin beuseurentak. Kaniet óh watèe ka beuet Yasin nyan. Nyang peutama, taniet bak Allah, tameudoa bak Allah, ngon beureukat tanyoe beuet Yasin tabaca ayat Quran. Allah Taala beuneubi ubat, beuneubi peunawa nyang phon keudroe teuh, keu ma keu yah teuh, beuaman jiwa gobnyan bak geujalani keuhidupan dalam dunia nyoe. Óh lheueh nyan keupada ureueng Islam di mana pun beurada, bèk neupeubeban lé Allah Taala. Beuaman nanggroe, beugöt nanggroe, beuudép syariat, beugeutem jak beuet ureueng. Doa ureueng jak beuet, bacut-bacut pasti geuteurimong lé Allah. Nyoe lôn peugah nyoe keu ureueng droeneuh nyang neubeuet inoe, beuseumatéh adoe meutuwah, supaya ngat gleh pikeran geutanyoe bak tamita ileumèe. Nyan teuh beuet Yasin seupôt. Óh watèe neuwirid lheueh seumayang, neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neubri, ya Allah, keupada nanggroe kamoe nyoe peumimpin nyang göt." Meunyoe jeuet kameudoa ngon bahasa Arab, ngon bahasa Arab pih jeuet. Han jeuet ngon bahasa Arab, ngon bahasa Aceh pih jeuet. Kiban tameudoa, "Allahumma la tusallit alaina bizunubina man la yakhafuka wa la yarhamna." Wahai Allah, la tusallit alaina. Bèk neupeubrat kamoe, ya Allah. Bizunubina. La tusallit alaina bizunubina. Bèk neupeubrat kamoe, ya Allah. Bèk neupeubalot-balot kamoe nyoe, ya Allah. Deungon sabab kamoe le desya. Memang ngon gara-gara desya nyan macam cara geubri lé Allah Taala udeb tanyoe hana aman. Nyang paleng hana aman udeb na ka teupat. Nyoe awak droe keuh mantong ka jak-jak sikula SMP, ka jak sikula SMA, na that masalah keuh. Awak kah masalah sagai, até hana pakai HP. Laén hana ka teupat pat masalah. Até ka habéh paket, ada kala, oh, até habéh chip. Nyang main-main chip. Ha, até ka habéh koin. Awak main-main game. Nyan inan sagai susah. Tetapi ma geutanyoe, ayah geutanyoe hana geuteupat peugah kiban susah. Tanyoe seubeutôi jih aneuk nyoe nyang jeuet keu aneuk ma aneuk yah, beutateuoh baca keuadaan dalam pikeran mak teuh. Beutateuoh baca keuadaan dalam pikeran ayah. Artinya, raut wajah gobnyan beuteubaca bak geutanyoe. Bèk meuilanya. "La tusallit alaina bizunubina." Wahai Allah, bèk neupeubrat, ya Allah, deungon kamoe nyoe le that meupeubuet desya, le that peulanggaran-peulanggaran syariat nyang ka lheueh kamoe lakukan, ya Allah. Mandum tanyoe na desya. Nyang ta desya, desya paleng rayeuk dalam donya nyoe, desya hana jak beuet. Rab rata rumoh teungku lam donya nyoe ureueng hana geubeuet. Ét sidroe lam rumoh na nyang hana jak beuet. Jeumot jak beuet peurumoh ka hana jeumot jak beuet lagèe ma. Jeumot ma ngon yah ka hana jeumot meulintèe. Lagèe tapeutimang tungoe na meulintèe saboh teudoho muba pih. Kana YouTube ka lumpah tateurimong. Uroe nyan até tangieng timang, oh até dudoe ka jeuet keu peunyakét ka mumang teuh. Ha, lagèe tapeurara meuruwa ulu di rumoh. Icrup itu mayang tak iya beuet han. Maka kau masalah. Nyan bala lam rumoh nyoe. Bèk neupareksa indang tah lé jeuet keu susah. Takeurija na dumpeue na, tapi oh watèe ka trok thon, ka trok buleuen rugoe sabé. Gaji teuh na dumpeue na, tapi sabé-sabé han sép, sabé bermasalah. "La tusallit alaina bizunubina man la yakhafuka wa la yarhamna." Rupanya, paleng brat susah geutanyoe dalam donya nyoe, nyan doa nyan teungku kon doa ureueng pura-pura. Dalam kitab raya-raya nyan rab rata kitab na geuajari doa lagèe nyan lé ureueng-ureueng awai. Tanyoe ureueng Islam, ureueng beriman, geuyue meudoa bak Allah. Meunyoe sép syarat, sép aturan bak tameudoa, geuteurimong lé Allah. Peue lé makna doa nyan? Ya Allah, bèk neupeubrat kamoe, bèk neuilanya kamoe, ya Allah. Ngon sabab kamoe le desya, beutaakui droe teuh pun desya. Beutaakui geutanyoe na tapeubuet salah. Memang pih na salah nyang tajak lawan Allah Taala geubeuet. Rupanya watèe tanyoe tapeubuet salah bermacam salah, Allah geupeubala udép manusia nyoe kon ngon ie raya. Meunyoe ék ie laôt, ka lheueh. Itreun angén badai, ipupo tampông-tampông rumoh, ka lheueh tangieng. Hana keunong rumoh tanyoe, na keunong rumoh syedara geutanyoe. Banjir, tutong, macam-macam tu. Rupanya bala paleng brat kon nyan. Nak meudeh meunyoe nyan bala paleng brat, nyan lah geutuléh dalam peulindungan doa. Nyoe kon, "Man la yakhafuka wa la yarhamna." Ya Allah, bèk neuilanya kamoe, gara-gara kamoe le that desya. Kamoe akui, ya Allah, kamoe nyoe pun desya. Kamoe nyoe, ya Allah, le that kamoe peubuet keujahatan. Kamoe peubuet peulanggaran nyang ka lheueh Droeneuh yue, han kamoe peubuet. Nyang ka neutham, ya Allah, ka kamoe lawan. Ya Allah, bèk neupeubala kamoe ngon sabab man la yakhafuka. Bèk neubri keu kamoe, ya Allah. Kareuna kamoe le that salah, bèk gara-gara salah kamoe neujak jok keu kamoe, khusos jih bansa Aceh. Umumnya bansa Indonesia. Wabil ammah, masyarakat Islam, umat Nabi Muhammad nyang na lam donya. Bèk sampai ngon gara-gara le desya kamoe, ya Allah, neujok keu kamoe sidroe peumimpin, nyang peumimpin nyang neujok keu kamoe, bèk neupeulahé dalam udép kamoe. Bèk neujok, ya Allah, seulama udép kamoe peumimpin man la yakhafuka, sidroe peumimpin nyang hana yo keu Droeneuh, wa la yarhamna. Keu kamoe hana isayang, keu Droeneuh Tuhan hana ipeuyö droe. Nyan cukup meubala udép. Keu Tuhan hana yo, keu geutanyoe hana kubayang keu isayang. Dilanya meunoe, dilanya meudéh. Ipeuseuk ceue sagoe nyoe, ipeuseuk ceue sagoe jih. Na desya, desya. Tapi jih hana yo keu desya nyan. Na uroe kiamat, na uroe kiamat. Tapi jih hana ipike keu kiamat nyan. Ipike sagai, na watée singoh keu itobat. Diilanya masyarakat luar biasa. Itreun bak rumoh ureuëng gasien ijak poto, hai geupike lé ureuëng gasien keu le buet geupoto wak poto. Nyang kana keujadian meunan kah? Nah, nyoe dalam sagoe nyoe bina baroesa bandua. Ha, itreun tim nyoe, itreun treun, itreun treun, itreun, itreun tim jih. Ka treun bak rumoh ureuëng gasien sabab ka toe ngon pemilu. Ha, untuk minta suara awak nyan treuk. Ha, nyan si akai ka iduek. Nyan awak nyang tameudoa nyoe. Peunyakét. Peunyakét rayeuk. Treun jak peuseunang até ureuëng, óh lheueh nyan payang treuk. Wala yarhamna, hana sayang keu geutanyoe. Ipayang tanyoe desya. Memang ijih tanyan permainan ni. Bék geupeulahé lé peumimpin modern nyan lé Allah. Treun lam gampông, treun tim nyoe, treun tim jih, ka deuh pet bubé raya. Jak poto rot keue, poto likot, poto rot sampéng. Ka lhée thon ipoto-poto. Hai geupike lé ureuëng po rumoh, keu le buet geudong bak pintoe rot, geupoto wak poto. Geupeuék jok Facebook, buka poto tiep uroe mah keu deh. Peue piatan lé kala nanggroe nyoe. Makanya payah tameudoa saban-saban. Beugét teungku pikeran. Nyoe harapan na biu. Harapan taharap bak Allah, harapan bak geutanyoe bacut sagai. Tapi nyang rayeuk pengharapannya tageubri lé Allah. Kiban pengharapan geubri lé Allah. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, nak meundai kata manusia dalam dunia nyoe itu meuiman. Hai meuiman sikana tapeugah droe teuh meuiman. Tapi lé geutanyoe mantong le that tapeugah perlawanan, mantong ceulaka udeb tanyoe. Tanda ureuëng ceulaka udeb donya dan akhirat, geupeugah droe geuh beriman, tetapi walam yuqda biqadaillah. Toh ureuëng ceulaka, amanu billah walam yuqda biqadaillah. Mereka beriman kepada Allah, tapi uroe malam ilawan Allah. Nyan ceulaka donya, ceulaka akhirat, ni hana tataubat. Kan bahaya kok. Neupeugah lé Allah Taala, "Wattaqau." Lheueh meuiman, beuyo keu gohlom. Bahwa teuma nyang yo nyan, ureuëng yo keu Allah meunyoe bak babah mandum yo. Tapi yo ngon hana bak buet. Meunyoe yo bak babah hanjeuet keu buet. Nyan keuh jeuet uroe kiamat, babah lidah geugunci lé Allah. Karena le that pengkhianat. Lam surah Yasin meutuléh, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Hana kupeureulée lôn keu lidah kah, geupeugah lé Allah. Hana kupeureulée lôn uroe nyoe keu tutoe kah. Lidah kah, tutoe kah, brok that ka masa lam donya. Uroe nyoe kugunci babah kah, bah ipeugah bak lé anggota laén. Nyan ban geupeugét lé Allah. Toh teuma ureuëng takwa, Nabi nyang peugah. Ureuëng takwa nyan kon sembarang ureuëng. Calon, kon ka biet-biet calon. Meunyoe andai kata calon nyoe geupeululus lé Allah, jadehlah takwa. Sabab nyang boh nilai geutanyoe kon manusia, nyang boh nilai geutanyoe kon ureuëng di lingka. Sawa cit nyang boh nilai lulus dan tidak perjuangan geutanyoe, ujian geutanyoe Allah. Nabi nyang peugah. Peue neupeugah Nabi? Nabi nyoe kan, gobnyan gurée. Nabi Muhammad, pangkat Nabi Muhammad dalam dunia nyoe guru bagi manusia. Soe peugah? Droeneuh Nabi peugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku diutuskan oleh Allah ke dunia. Nyoe dunia nyoe meunyoe tapeugét pura-pura dunia nyoe rumoh sikula ataupun dunia nyoe saboh tempat pendidikan, Nabi Muhammad adalah dosen pertama, rektor dalam dunia nyang neulantik lé Allah neujok peucarông manusia. Nabi neukheun, "Lôn geupeulahé lé Allah geuyue seumeubeuet." Peue yue seumeubeuet, geuyue peugét baiat antara gata dengan Allah Taala. Lôn tukang peuturi. Neupeugah lé Nabi, ureuëng takwa, calon ureuëng takwa adalah man tafaqahu fi dinillah, orang yang senantiasa mau istiqamah belajar ilmu agama. Uroe malam teuh-teuh peue ada hanjeuet jak aju. Ha, nyai teuh hanjeuet teuh, meutau hanjeuet lé, punyueng teuka klo, mata dah na geupah. Ha, ada kala ék tajak lé geutanyoe, teulat-teulat, tapi tajak sabe. Ada hanjeuet tajak. Hana pat duek balek tadong-dong keudroe tiyueb, nyang bak beuet nyoe tajak. Nyan tanyoe ka geupeuroh calon ureuëng takwa. Man tafaqahu fi dinillah, ureuëng nyang tafaqoh deungon Allah, geupeususahan lam donya nyoe, artinya susah nyang berlebihan sampai gadôh pikiran-pikiran teuh, han geubri lé Allah Taala keu ureuëng tem jak beuet. Tapi kan jak beuet pura-pura ku, jak beuet biet-biet. Kiban jak beuet biet-biet, ujeuen geulanteue, soe nyang seumeubeuet, seumeubeuet. Hana piléh-piléh teungku. Meunyoe mantong piléh-piléh teungku, meunyoe teungku jih seumeubeuet nyoe tajak, meunyoe teungku jih seumeubeuet nyan hana tajak. Nyan sama dengan gohlom tafaqoh. Dah hana tamat-tamat beuet nyoe. Pajan barô habéh beuet? Hatta ya'tiyakal yaqin. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Meunyoe gohlom maté hana piôh. Karena ibadat sampai ngon maté, jak beuet sampai ngon maté cit. Neupeugah lé Allah Taala, "La fatahna 'alaihim barakatim minas samai wal ard." Meunyoe gata tatem takwa, meunyoe gata meuiman, dan lagée iman nyan tapeubuet, óh lheueh nyan gata yo teuh keu lôn, makna yo keu Allah Taala, barô item yo beutatem jak beuet, dum ka tajak beuet ngon hana yo teuh. Tanyoe ka tajak beuet sabe na tajak beuet, na tadeungoe meunoe, na tadeungoe meudeh, huköm sikira teupeu jeuet teuh. Teutapi tanyoe dosa tapeubuet laju, tateupeue nyang salah, adak salah pih peubuet. Nyan sama dengan gohlom jeuet, gohlom takwa. Allah na meujanji, "La fatahna 'alaihim barakatim minas samai wal ard." Aku akan memudahkan kepada kalian, aku keluarkan rezeki, nikmat yang ada dalam bumi, dan aku turunkan rahmat yang ada di langit, hanya untuk gata yang bertakwa kepada Lôn. Bék tanyoe meujanji meunoe, meujanji meudeh. Bék peugah meunoe, bék peugah meudeh. Bék jak peungeut ureuëng nyoe, jak peungeut ureuëng jih. Tanyoe meunyoe teukeudi tathon peungeut bak manusia, nyan sama dengan geutanyoe nyoe ureuëng nyang seungketa iman kepada Allah Taala. Syedara-syedara meutuwah, lôn ulang bacut treuk, nyoe buet nyoe masjid jadeh, rab-rab han jadeh, tapi ka tapeujadeh. Pakon ka tapeujadeh, dah tapi kali hijau tiga. Ha, ipakat tunda lheueh mulod ideh jiniep ipakat peujadeh. Nyan telepon lôn lé Abi. Abi ya, sang acara ipaloh ka bateue nyoe. Tunda nyoe. Hom Abi, nyang teupeu lom sapeugah. Kan geupeugah lé Teungku Asebi tunda. Lôn hôi Asebi, putra ka geububuih. Ana peugah Abi ata ya teuh dengan limong hambin rimong lé. Ma, hai ka kupeugah nyoe. Tata nyang meugaleueng ya teuh dengan limong nyang kuceue aju. Mata Abi ka ceue si. Abi teuh keunoe. Mata ipaloh. Oh, tata ipaloh kuceue bah. Sama ipaloh nyang tanggai 7. Tuléh bak thon. Lôn peugah ka tuléh lom. Mana biaya nyang meuh teuka tajak, geude nyang kiban damai dayah. Keu dayah tapike lom treuk. Lôn kuyak peuseuleusai masalah gurée ku. Ureuëng nyang peuseuleusai masalah gurée, insya Allah Taala, ka lheueh geupeugah lam kitab, Allah akan geupeuseuleusai masalah murit. Ilôn sikalang masalah. Peue lam masalah, masalah teungoh keuneuk peugah di dayah. Kok jai jiboh, 1400 nyan kok jai ureuëng. Ngon keurangam keungieng meudodoe meuteungam pih. Péng meulimpah le peureulée, reuncana lôn jok keu awaknyan, na jok le-le, tajok ala kadar. Hai ék jih meubloe meudua lhée uroe keu tapeuseunang até. Tajok breueh meubacut. Tapi até kukira, até kukali-kali, kukira-kira, kupeugah sama dengan 300 juta tadi. Hai 1500 droe, sidroe 200, mangkan 300 juta. Dua kali 1500, 300 juta. Baru na péng Abi ya padub, 300 ribée. Watée 3 uroe treuk, nyoe na kupike lé, nyoe ka kuphém. Ha, nyan siada pun tapike lé, nyoe teungoh kungieng kan. Tupo kidée nyang na surat keuneuk kubloe saboh, lheueh mulod kubayeue. Ha, soe-soe nyang tibi kucok ju. Hana yo kuidroe ku. Ha, sabab tajok keu awaknyan pih kan taun keudroe teuh. Ha, tajok keu awaknyan geubantu singoh lé Allah Taala. Ha. Nyoe beutôi kupeugah, ilôn kulakée nyoe kujak nyoe sira kulakée doa bak Abi, kulakée doa bak awak nyoe bacut-bacut teupeu, kulakée doa bak ureuëng droeneuh. Ka han pulaén beuglah masalah neumayak nyan ilée. Ha, meunyoe keu maulid, nyan kiban tapeugah jeuet tamutang-utang. Ha, teungoh takana péng tabayeue, tapi meunyoe santunan ka hana pat mutang, meusti lagée neumayak tanyoe ka idéh kinan. Ka abéh amplop, takheun nyak kemah bri ka amplop lam singoh. Nyan ipoh teuh. Lheueh taundang aneuk gob tapeugah amplop lam singoh, meudoa ya cukôp teuh. Ha, idroe ku nyang na masalah nyang keu ngon santunan nyoe kiban cara ék seuleusai nyan, peue laén, ha, hom, ubé-bé teutheun, teutheun ju ilée. Ha, teungoh lheueh mulod uroe-uroe Jumat taseumiki lom teungoh, ataupun uroe-uroe Sabtu. Ha, nyoe neumeudoa, ha, beuglah pikeran teuh, beuglah langkah, bék mutang geutanyoe ngon aneuk Rasulullah. Ha, sabab meunyoe mutang perasaan nyan han tatong peuglah. Meunyoe meuutang péng na pat tamita, tapi meuutang jiwa nyoe han tatu'oh ilah daya, han tatu'oh bayeue, dub na tabayeue peurasaan nyoe. Ha, pih. Ha, karena perasaan nyan tersembunyi. Ha, maka oleh karena nyan terima kasih kepada mandum Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, pemuda yang ka bergabung dalam acara nyoe, para wali murid, ha, inong dan agam, mak-mak ulôn tuan, ayah-ayah ulôn tuan, dan para tamu undangan, para donatur, para simpatisan, wabil khusus para santriwan dan santriwati, dan segenap gurée-gurée bandum yang mengajar di dayah yang mulia nyoe. Kerana ni. Nurul Hidayah. Mata hana gabah li, bak kupikir-pikir keu péng mantap-mantap aku ka seupôt. Ha, nyoe mantap-mantap aku ka mazhab. Ha, nah, hai pikiran tan hai dang-dang mah. Ha, kepada mandum gurée nyang na inoe di dayah Nurul Hidayah nyoe, semoga tanyoe mandum dalam lindungan Allah, dalam maunah Allah, dalam ridha Allah di dunia wal akhirah. Teungku-teungku, hadirin muslimin yang dirahmati Allah. Nyoe lôn lakée meu'ah bak mandum hadirin nyang na di luwa teumpat nyoe. Artinya, yang mengikuti acara pengajian tabligh malam nyoe, Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang na dalam media, baik bak Facebook ataupun media yang lain, TikTok, Instagram, dan lain sebagainya, ataupun media ngon-ngon geutanyoe nyang na di teumpat nyoe, nyang na di balai pengajian nyoe, lôn lakée meu'ah beurayeuk that bak saudara-saudara lôn bandum, di mana pun berada, dekat ataupun jauh, yang tak mungkin hadir bak acara nyoe secara langsung. Putra nyang peureulée lôn lakée meu'ah, nyoe nyang duek ikeue lôn, walaupun ureuëng droe han deuh neungieng karena kamera keu ateueh lôn, nyoe lôn sedang berhadapan dengan aneuëk santri. Blah rot wie lôn mak aneuëk miet beuet. Karena acara malam nyoe bak balai pengajian. Blah rot uneung lôn ayah dan aduen aneuëk miet nyang beuet bak teumpat nyoe. Jadi, alangkah salah, salah dalam etika, meunyoe lôn berbicara malam nyoe di atas pembicaraan yang umum, di atas pembicaraan yang biasa geutanyoe peugah bak teumpat terbuka. Bahkan bisa dikatakan malam nyoe pengajian jih agak tertutup. Makna tertutup, lebih banyak kita membicarakan hal ihwal yang berkaitan dengan para talabah, dengan para pencinta ilmu agama, dengan para generasi-generasi kita yang sedang berusaha meniti jalan terbaik menuju kehidupan yang lebih baik, karena awak nyoe sedang mempersiapkan diri menjadi generasi yang bertanggung jawab kepada agama Allah Taala ke depan, dan mak dan ayah awak nyoe juga teungoh geupeugét persiapan kiban cara aneuëk geuhnyan bék jeuet meuteueng bayeung dalam donya nyoe tukang kaleueng agama Allah Subhanahu wa Taala. Dan andai kata meunyoe ureuëng droeneuh nyang na di luwa teumpat nyoe, nyang jiôh daripada teumpat nyoe, nyang mengikuti melalui live streaming di mana pun berada, baik yang ada di dalam negeri ataupun di luar negeri, adakala mancanegara, nyang ka memang ka bunoe ka neupeuudeb HP, rencana neuikuti pengajian malam nyoe, kalau seandainya kita mengikuti, maka tidak ada salahnya. Peue sebab? Tanyoe juga seorang ayah, tanyoe juga seorang ibu, kita juga seorang anak, kita juga punya tanggung jawab besar terhadap ahli keluarga geutanyoe sendiri. Meunyoe tanyoe aneuëk, na nyang payah tatanggung jaweueb keu ma keu yah teuh. Meunyoe tanyoe ma dan ayah, na nyang payah tatanggung jaweueb ngon Allah di ateueh geunaréh aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang ka geutitip lé Allah. Andai kata meunyoe ureuëng droeneuh bak neukira-kira nyoe pengajian khusus kadang. Ha, hai peue le tapeugah masalah dayah, masalah balai pengajian, masalah beuet. Meunyoe andai kata droeneuh, neuneuk duek, neuneuk mita, Berita nyang leubeh luwah lagée biasa tapeugah-peugah. Nyoe malam nyoe lôn tuan lakée meu'ah beurayeuk that, pakon lôn lakée meu'ah beurayeuk that. Salah lôn meunyoe andai kata berbicara lebih banyak masalah yang di luar lembaga dibandingkan dengan masalah lembaga. Semoga dimaklumi, semoga dipahami. Ka. Adoe-adoe meutuwah banmandum, mak-mak ulôn tuan, para wali murid, para wali santriwan dan santriwati nyang na di dayah Nurul Hidayah Al-Aziziyah nyang geutanyoe cintai nyoe. Awal mula, geutanyoe bak tapeugét balée nyoe sang meuhana salah lôn jameun ka lheueh kujak. Ya, na kujak kan? Ho Nabi, padum goe ka kujak kan? Nyoe phon. Toto cit, até lôn jak ureueng toto nyoe cit. Oh, jalan nyoe ureueng kujak ah. Ah, berarti hi-hi lah. Ha? Ha, sama dengan ada ureueng droen, ka lheueh tameurumpok di idéh. Peue ka hana meurumpok, peue na meurumpok, mandum meuteupeu hana, ilôn hana gét teuingat lôn lé. Entah 2 tahun yang lalu, entah pajan, pokok jih teuingat lôn daerah nyoe ka lheueh lôn jak. Ha, dalam 2 lhée thon nyoe. Meunoe. Nyoe na aneuk miet mondok inoe. Nah, awak jak beuet malam dan. Buang kita peugah apa ngaruah apa nak jauh. Malam dan. Uroe na. Uroe aneuk miet, aneuk miet dia. Oh, malam lagi. Peugah na uroe-uroe malam. Hai tim ya. Ere. Tipah lawan ya. Nah, ibu-ibu na uroe minggu, bapak-bapak. Bapak-bapak itu menjadi. Oh, ya, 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 dan. Nah, nah. Ilôn nyang lôn tanyong, ureueng tanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk nyoe, ti meunoe, ti ka lheueh that alasan. Ha, nyoe ka aneuk miet nyoe nyang teungoh peugah. Nyoe aneuk geutanyoe tanggong jaweueb Teungku Rayeuk. Sigohlom lôn peugah, peue nan nyoe, bah tanggong jaweueb, taci peugah ilée kadang ék galak teuh. Meunyo hana galak nyang sama dengan kan salah ayat. Tanyoe nyang salah. Al-Quran geupeutreun neuyue tadabbur sampai muphom lé Allah Taala. Lam Quran nyan kan, ha, nyoe di ateueh gambaran, roh lôn-lôn, mandum turot. Dan dipike lé ureueng droeneuh, lôn peugah haba lagée nyoe, nyoe hana roh lôn. Droe-droe, lôn-lôn roh. Ureueng droeneuh mandum saban. Karena tanyoe sama-sama umat Nabi Muhammad. Meunoe. Dalam salah saboh ayat Al-Quran, Allah Taala neupeugah, di ateueh ayat nyan keuh salah satu di antara sekian banyak pegangan yang neupegang oleh para alim ulama dulu dan juga yang berkomentar panjang lebar tentang maksud tafsiran yang terkandung dalam ayat itu adalah Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Dan geutanyoe, walaupun ngon Imam Ghazali hana meurumpok, tapi nan Imam Ghazali terhafal dalam lidah geutanyoe, lidah aneuk-aneuk geutanyoe, leubeh-leubeh tanyoe ureueng pesantren. Nyoe malam nyoe, taci kalon ilée, peue alasan Imam Ghazali hana geumeukat. Padahai ayah gobnyan peniaga walaupun tidak besar. Imam Ghazali kan ureueng kaya. Rata-rata ulama-ulama jameun gobnyan yatim, lheueh yatim ladôm si yatim piatu, nyang ladôm lheueh yatim piatu hana sapeue na gohlom dan benar-benar miskin tiada berdaya. Nyan barangkasoe, Bu, taneuk peugah Imam Syafi'i, Imam Syafi'i pih lagée nyan. Taneuk peugah lé geutanyoe Imam Nawawi, Imam Nawawi pih lagée nyan. Taneuk peugah putra nan nyoe, Imam Ghazali, Imam Ghazali pih lagée nyan. Pakon lagée nyoe neubri cobaan lé Allah? Allah tidak memberikan yang lengkap kepada hamba di dalam dunia. Ka. Salah saboh komentar Imam Al-Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin. Na ayat saboh dalam Al-Quran, nyoe seumoga beujeuet keu peugangan geutanyoe, dan beujeuet keu peugangan lôn sendiri, dan beujeuet keu motivasi keupada lôn, dan lôn sedang berusaha memberi motivasi nyoe kepada aneuk lôn nyang geubri lé Allah Taala keu lôn, dan juga kepada keluarga lôn, kepada aneuk-aneuk miet nyang na di sajan lôn nyang dengan bermacam warna. Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Imam Ghazali dua boh ayat geuman. Sehingga gobnyan hana teuingat keu peue laén, nyoe tok geuteungoh geugarat. Óh lheueh nyan neubaca hadis lé Imam Ghazali, nyang hadis nyan juga biasa tabaca lé geutanyoe. Nyang peureulée tanyoe pertanyakan, pakon gobnyan até geubaca ék geupeubuet, geutanyoe lheueh tabaca hana tapeubuet. Pat konslet, pat salah. Mak ngon yah mandum tanyoe ma na tadeungoe arahan bak gurée. Watée taék beuet majlis taklim, sabe-sabe geupeuingat macam kitab geubaca, macam cara geusurak, supaya kita paham dengan masalah nyang teungoh tapeugah nyoe. Paham di tempat pengajian, tapi susah kita amalkan setelah pulang ke rumah masing-masing. Kubrat. Meunyoe hana glah ngon nyoe, hana glah uroe kiamat nyoe. Meunyoe agama nyoe han ék tapeuglah, agama nyoe han ék tapeuseulamat deungon sempurna dalam dunia nyoe, meucuet-cuet geutanyoe mulai trok lam kubu, bahkan i donya kan ka lagée nyan, apalagi uroe kiamat. Kheun Imam Ghazali, nyan teugeujok keusimpulan geubri naseuhat dalam kitab Minhajul Abidin. Meunyoe droeneuh nyang ka jeuet neubaca kitab Arab, nyoe seumoga kan lheueh tapeugah nyoe meunyoe teukeudi hana teumpat. Nyoe baru berhasil, aneuk-aneuk tanyoe baru berhasil. Meunyoe gata droe memang hana teumpat mondok di sinoe, lheueh taék beuet inoe malam ataupun ék taék beuet inoe uroe, beudôh adoe meutuwah meunyoe ka seuleusai, ka taturi bacut-bacut, jak mita dayah nyang na mondok. Andai kata meunyoe taneuk mondok inoe, ci pike cara ramé-ramé. Ubé-bé lôt ilée. Sabab generasi baru tercetak, óh watée generasi nyoe, dia itu mesti mengurung diri. Kheun Imam Ghazali. Nyang pajan neukheun, até ka malém nyoe. Nyang ka hék nyoe, até ka hék nyoe neubeuet. Neupareksa lé Imam Ghazali bacut-bacut, bacut-bacut, dudoe neudok keudit. Syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Neupeugah lom lé Imam Ghazali, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Karena dua ayat inilah aku memilih mencari ilmu hingga usia wafatku, aku tidak akan pernah berhenti. Tanyong lé ureuëng bak Imam Ghazali, pakon meunan neupeugah Imam, nyoe seumoga geutanyoe kan beuna pikeran teuh keudroe dilée. Adak tanyoe ka tuha-tuha, tapi beuitimoh lam jiwa teuh, bék tapiôh jak beuet keucuali maté, walaupun tajak siminggu sigoe, meunurot nyan. Teutapi, beutateupeue, han sép jak beuet siminggu sigoe. Meunyoe tabeuet siminggu sigoe, akai geutanyoe pasti brok. Neupeugah lé Rasulullah, "Umat lôn meunyoe lhée uroe hana dideungoe naseuhat agama, jih nyan akan menjadi penjahat jiwa." Meunyoe tanyoe tajak beuet siminggu sigoe, 7 uroe sigoe baru meurumpok ngon naseuhat-naseuhat agama, nyan jahat keunoe. Nyang barô han jahat that, meunyoe na meurumpok ngon naseuhat agama, paleng kureueng sigohlom trok 3 uroe beuka meusambong iéleumé agama bak peundeungaran geutanyoe. Ka, kheun Imam Ghazali, meunyoe na ureuëng Islam nyang ka balek, meunyoe na ma aneuëk miet, ataupun ma aneuëk miet, yah aneuëk miet nyang Islam, umat Nabi Muhammad, han item meunarek deungon ayat nyoe untuk geupiléh, geucok keusimpulan, ureuëng agam, ureuëng inong, ma ngon yah han geutem cok keusimpulan, aneuëk beugeujak, beugeutitép bak teumpat nyang dipeurunoe iéleumé agama, sampai aneuëk nyoe makrifat, maka hana lé ayat nyang beurhak, nyang pantas untuk tabaca keu ureuëng syik. Nyoe naseuhat Imam Ghazali, hana neupatéh haba lôn hana peue-peue. Ilôn hana peue-peue, hana neupatéh ata lôn peugah hana masalah. Tapi nyang jeuet keu masalah, bék roh tanyoe syara meutuwah ureuëng lawan Quran. Tapeukabeh beurita Quran, nyan keuimanan geutanyoe ka goyang. Ék nyoe meunan geupeugah lam Quran. Meunyoe bahasa Al-Quran tatanyong ék nyoe, meunyoe peue laén teungku nyan hana payah tatanyong. Sika ragu beh, ragu beh buet. Ka. Kheun Imam Ghazali, lôn ka lheueh lôn baca Al-Quran berulang kali. Dubna berulang kali, Imam Ghazali tidak pernah tidur malam kecuali sebelum khatam Al-Quran. Kan geubaca kulhu lhèe goe trok, memang geukhatam Al-Quran. Nyan lheueh neuseumayang Isya, neuduek aju sigoe duek. Neubaca Al-Quran dari Alhamdulillah, trok keudeh Qul a'udzu birabbin nas, geupiôh lé. Man ék tamat, tamat ngon pakat, jeuet geuh. Mai tanyoe Yasin han tamat-tamat goe, hai dum nan jeuet. Man kiban cara geukheun, tajam that geukheun, ék roh. Roh. Kiban han roh. Nyan dum ureueng saksikan. Imam Syafi'i ateueh nyoe lom. Kan geuhafal makna, memang membaca, geutartil Al-Quran nyan. Keusoe geubri lagèe nyan lé Allah kepada orang yang tak terlalu banyak berbicara yang lagha, dia berusaha berbicara sedikit dengan masalah duniawi, bahkan diam sama sekali tidak pernah membicarakan kepentingan duniawi, yang andai kata gobnyan hana geupeugah masalah agama, beliau tetap mentartilkan Al-Quran dengan lidahnya. Nyan geupeupaneuk lé Allah Taala. Geupeupaneuk suasana lé Allah, trép watèe istirahat, Al-Quran juga tamat geubaca. Geupeugah lé Imam Ghazali. Lôn berulang kali, ribuan kali lôn ulang-ulang selama udép dalam dunia. Lôn seutôt ayat Al-Quran. Teuntang masalah nyang lôn neuk peugah nyoe, hanya nyoe nyang lôn teumé, nyang lagèe nyoe cara neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran. Meunyoe bahasa laén, tapi Imam Ghazali hana geukheun meunan. Meunyoe bahasa tanyoe, teukeudi na ayat laén nyang sama tulisan lagèe nyoe, lôn bayeue, kheun Imam Ghazali. Memang hana geurumpok, memang hana geutuléh. Dah, saboh ayat yang di situ luar biasa kemuliaan geujok lé Allah. Bagi orang yang masuk dalam masalah ini, berarti kamu sudah benar-benar masuk, "Inna akramakum indallahi atqakum." Manusia yang paling mulia di sisi Allah adalah manusia yang paling bertakwa kepada Allah. Lagèe tapeugah bunoe, tiada ketakwaan bagi manusia. Kalau tak takwa, maka tak ada mulia. Kalau ingin mulia, maka masuklah dalam takwa. Takwa itu hanya pembicaraan biasa kalau kita tidak pernah memaksa diri sendiri untuk terus-menerus belajar ilmu agama hingga kita paham dengan sabda Nabi, "Man arafa nafsahu, arafa rabbahu." Meunyoe gohlom trok tapaham nyoe biet-biet, maka geutanyoe sabe goyang dalam donya nyoe. Susah lah, macam lah, meunoe lah, meudeh lah. Ka. Kheun Imam Ghazali, boh kiban han hayeue kheun gobnyan. Nyan neupeugah bak murid nyan. Lôn kheun Imam Ghazali, saya membaca ini karena guru saya membaca ini kepada saya. Dan bak malam nyoe lôn ci baca kepada ureueng droeneuh. Neupatéh, alhamdulillah. Hana neupatéh, juga alhamdulillah. Kon masalah. Kon salah ata Imam Ghazali peugah. Mungkin meunyoe ureueng droe hana neupatéh, lôn salah bak kupeugah. Ha, ka. Syahidallah, pangkat tertinggi manusia dalam dunia nyoe yang benar-benar manusia yang selamat dunia dan akhirat adalah manusia yang mau beriman kepada Allah dengan sebenar-benar iman. Dengan perkataannya, "Asyhadu an la ilaha illallah." Kon sekadar peugah-peugah. Buet geutanyoe lagèe tapeugah, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lôn yakin dengan seyakin-yakinnya. Tidak ada keraguan di dalam hatiku, walaupun hanya sebesar debu yang berterbangan di alam maya. Tidak pernah ada keraguan sama sekali. Aku bersaksi, meyakini sampai dengan ba'da kematianku, yang bahwa la ilaha illallah, tiada Tuhan kecuali Allah. Itu orang beriman. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu konsep untuk jadi orang beriman. Neupeugah lé Imam Ghazali, lam ayat nyoe Allah geuseubut nan droe geuh. Nyang keudua, Allah geuseubut nan malaikat. Nyang keulhèe, Allah menyebut nama golongan daripada manusia yang sebenarnya Allah Ta'ala lahirkan ke dunia, Allah Ta'ala angkat menjadi khalifah. Han hebat geutanyoe kan? Ék na keumuliaan ateueh nyoe lom. Ci pareksa siat, pat ayat laén, Allah geuseubut nan geuh dalam ayat nyan, geuseubut golongan nyang geusayang lé Allah dan geuangkat derajat lé Allah Ta'ala bersamaan dengan Allah menyebut nama dirinya. Saboh ayat lhèe boh seubutan. Hebat. Nyoe gata adoe-adoe lôn nyang teungoh jak beuet, bèk ragu keu adoe meutuwah bak kamita ileumèe akhirat. Meunyoe beutôi lillahi ta'ala tamita, neupeuyakin mak neuh, neupeuyakin yah neuh, hai ma, hai yah, meunyoe aneuk droen ka ragu, neupeuyakin balek. Karena di sinoe keuh keumuliaan. Kemuliaan Allah Ta'ala nyang jok. Mulia itu di saat kita sudah mendapati diri takut kepada Allah. Takut kepada Allah, takut dengan aturan, takut dengan larangan. Dalam artian, atas nama perintah, kita tidak berani meninggalkan, atas nama larangan, kita juga tidak berani untuk melawan. Meunyoe geutanyoe mantong nyoe-nyoe kon deungon amar ma'ruf nahi mungkar, berarti keutakwaan geutanyoe dipertanyakan. Nyang geutanyoe nyoe teungku munafék keuh. Bahasa gata ju kon, ngat bagah muphom, ureuëng lingkeue-lingkeue Al-Qur'an, ureuëng lingkeue-lingkeue tuka take peurintah Tuhan, munafék. Barangkasoe, meunyoe lôn ka keulok, pane na bela-bela diri. Yang jelas Al-Quran diturunkan, Nabi dilahirkan, sabda Nabi diutarakan. Itu bukan untuk kepentingan pribadi Rasulullah, tapi untuk kepentingan umat demi keselamatan dunia dan akhirat. Neupeugah lé Imam Ghazali, simak sigoe treuk nyan, ha? Nyoe droe nyang teungoh beuet. Mak ngon ayah nyang na aneuk droe lam dayah dan droe juga teungoh neubeuet. Neuci simak. Syahidallah, Allah geuék saksi. Putra neuék saksi, syahidallah, Allah telah mengakui, telah bersaksi apa yang Allah Ta'ala akui. Annahu la ilaha illa huwa. Allah mengakui di atas dirinya sendiri. Sebelum dunia ini diciptakan, sebelum manusia ini dilahirkan, sebelum semuanya Allah Ta'ala abadikan dalam ciptaannya, Allah telah membuat pengumuman di atas diri pribadi, "Akulah Tuhan, tiada Tuhan selain Aku," kata Allah. Nyang gohlom na langét, gohlom na Iblih, gohlom na malaikat, gohlom na syeuruga, gohlom na nuraka, gohlom na donya nyoe. Allah ka neupeugah bak droe Allah. Pajan neupeugah? Bak watée neupeugah. Pakon tajaweueb bak watée neupeugah? Karena Allah hana meuwatée. Allah Ta'ala ada bukan didahului oleh tiada. Beda Allah dengan geutanyoe. Meunyoe Allah, wujud Allah geuistilahkan dengan wujud zat. Memang diri Allah Ta'ala itu ada. Beda dengan wujud hamba. Wujud kita dinamakan dengan wujud ijadi. Kita ada karena dijadikan. Sedangkan wujud Allah adalah wujud kenyataan yang bukan dengan karena diciptakan. Watée nyan Allah neupeugah, "La ilaha illa huwa." Lôn Tuhan. Artinya, sayalah yang berhak kalian sembah. Karena sayalah yang bisa menciptakan semuanya. Tiada Tuhan kecuali Daku. Ka beres. Lheueh nyan hana treb lheueh nyan. Ék na hana treb lheueh nyan. Takheun hana treb lheueh nyan sabab hana masa, hana tanggai. Hana jeuem, hana minét. Dudoe Allah Ta'ala menciptakan kana malaikat. Watée kana malaikat, Allah neutanyong bak malaikat, "Man anta wa man ana?" Wahai malaikat, siapa aku, siapa kalian? Malaikat sambil bersujud serentak geujaweueb, "Asyhadu an la ilaha illallah. Nasyhadu annaka la ilaha illallah." Wahai Allah, kamoe nyoe daripada golongan malaikat, kamoe mandum mengikrarkan dengan seyakin-yakinnya yang bahwa Engkaulah Tuhan yang sebenarnya. Nyan lah ayat nyan. Syahidallah annahu la ilaha illa huwa. Nyan geuseubut nan droe geuh Allah. Mantong ayat yang sama. Wal malaikah, dan yang mau mengakui aku sebagai Tuhan adalah para malaikat. Berarti malaikat tu kon. Ikheun nyan mantong dalam ayat nyan, masih dalam ayat yang sama. Di penghujung ayat Allah menyebutkan, "Wa ulul ilmi qaiman bil qis." Dan yang mau mengakui aku sebagai Tuhan adalah ada makhlukku daripada golongan manusia yang aku titipkan di dunia, yang aku hadirkan ke dunia. Dengan istilah Al-Quran, "Wa ulul ilmi", yang mau mengakui aku sebagai Tuhan yang sebenarnya adalah hamba-hambaku yang mereka punya ilmu agama. "Wa ulul ilmi qaiman" adalah para manusia yang aku berikan ilmu agama. Dia itu hidup dalam dunia qaiman, tidak ada urusan yang lain kecuali menjaga dan terus menjaga dan benar-benar dalam penjagaan apa yang telah aku titipkan kepadanya. Terjaga bagaimana? Bil qis, dengan penuh kebijaksanaan, dengan penuh keadilan. Kacok kesimpulan nilai bacut. Hai nyak, han bangga geutanyoe. Mak, han bangga geutanyoe. Hai yah, hana meuri rayeuk martabat geutanyoe. Meunyoe aneuk geutanyoe geuseubut lé Allah, meunyoe geutanyoe geupeugah lé Allah, lheueh neuseubut nan droe, neuseubut nan malaikat, dudoe geuseubut nan geutanyoe. Dalam satu ayat, Allah menyebut golongan orang punya ilmu bersatu dengan Allah menyebut namanya. Kheun Imam Ghazali, lôn lheueh kuulang-ulang ayat nyoe, lôn pareksa meuseu nyang laén, contoh nyang laén. Golongan laén hana geuseubut beuh, nyoe lakée meu'ah, bukan menghinakan. Siapa pun boleh berprofesi, yang penting landasan pekerjaannya melalui dengan ilmu agama. Sabab jak lam donya nyoe hana meucé ureuëng seumeubeuet mandum. Ureuëng meukat, meunyoe geumeukat dengan ilmu beuet, dengan tatanan ilmu agama, maka silakan berniaga. Karena udeb lam donya nyoe nunggu hase donya nyoe geupeugah teungku tok. Oleh nyan dubena dembe. Tapi ureuëng nyang na lam donya nyoe bék geuteubiet daripada ilmu agama. Masalah lé geutanyoe jak sikula, jak aju. Masalah tanyoe meukat, meukat aju. Masalah geutanyoe kontraktor, siapa yang melarang? Masalah geutanyoe uroe nyoe pejabat negara, memang itu aturan. Tetapi tolong, jangan engkau melakukan pekerjaanmu di luar konteks daripada ilmu agama. Kheun Imam Ghazali, lôn pareksa-pareksa, meuseu contoh, nyan siata tahana, contoh. Syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu, wa ulul ilmi kheun, wa ulul mali, ataupun wa zul mali. Yang mau naik saksi aku, yang mau naik saksi Tuhan itu Allah adalah Allah. Yang kedua, yang mengakui Allah sebagai Tuhan adalah para malaikat. Yang ketiga, yang tem saksi Allah Taala Tuhan, wa zul mal. Nya hana anggo, nyata hana. Imam Ghazali geungieng lam ayat laén, kelompok laén na. Artinya ureuëng kaya tok, kaya ngon harta dunia, kaya dengan pangkat dunia, kaya nyan dengan urusan dunia. Allah tidak pernah memuji sama sekali. Maka kepada droe-droeneuh nyang teungoh neubeuet, kepada droe-droeneuh nyang aneuk droe mantong teungoh dalam neubeuet, berbanggalah dirimu, wahai para santri, berbanggalah dirimu, wahai para santriwati. Tapi bék teukabu, artinya bangga putra, tanyoe berterima kasih kepada Allah. Berbahagialah kita selaku orang tua, kita laki-laki, ayah dan bunda, juga aneuk geutanyoe. Kita sepakat dengan keikhlasan, dengan penuh semangat juang demi memperjuangkan diri, demi keselamatan kita dan keluarga, mulai dunia sampai dengan hari akhirat. Ét malam nyoe tanyoe mantong rôh lam kawan ureuëng mita ileumé agama, walaupun dengan secara jarak jauh. Dah jarak jauh, na ureuëng geutanyoe, gobnyan hana mungken geuék buet inoe karena ka leupah dalam rantau. Di Malaysia, Teungku, hana balée pengajian.